Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua no na. Kuv yuav muab ib hauv tshuaj zoo zoo coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus tau kawm nyob rau saum huab saum cua no na. Yog leej twg tsis nyiam kawm los tsis ua li cas, leej twg ho nyiam kawm los tsib kawm coj mus pab rau koj lub neej, pab rau tej me tub me nyuam na. Nws yog ib hauv tshuaj zoo tshaj plaws, tseem ceeb tshaj plaws mas yog peb cov me nyuam me na. Yog thaum peb muaj mob lawm ces peb tsis paub tshuaj ces yeej nyuaj nyuaj kawg nkaus li na. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav muab hauv tshuaj no coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus tau kawm na. Lub taub no nws yog ib yam tshuaj uas zoo zoo tshuaj tshaj plaws li na, cov taub no na. Peb tsis paub ces peb tsuas paub tias yog taub noj xwb yom. Yog tias paub tshuaj, tus paub tshuaj no ces taub los nws yeej yog ib yam zoo zoo tshuaj kawg nkaus na. Ho tseem ceeb tshaj plaws yog peb cov me nyuam me es mob tej thaum uas yoov tom xwb los nws cia li kub kub o o liab ploog na, nws yuav ua npuag na. Ib yam taub no mas nws yog tshuaj zoo ua npuag rau tej me nyuam na. Txawm yog neeg laus neeg me nyuam yaus los yeej qhwv tau ib yam nkaus no yom, tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yog peb cov me nyuam thaum me mas yoov ib nyuag tom xwb los nws cia li o o o o kub lug tuaj lawm ua npuag tuaj li na. Yog li ntawd kuv thiaj li yuav muab ib hauv tshuaj es zoo zoo coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus, kom peb ho tau kawm tau siv rau peb lub neej rau peb tej me tub me nyuam. Muab cia rau saum huab saum cua no ces thiaj li nyob ntev ntev mus ib txhis nawb. Tej laus lawv muaj tshuaj tej los lawv tsis qhia ces thaum tag tej laus thiab thaum tsis muaj tej laus lawm ces tsis paub li nawb. Yog li ntawd kuv thiaj muab qhia tso tseg rau hauv no. Txawm hais tias hnub qab nram lub ntsis tej me tub me nyuam leej twg ho xav kawm los no los thiaj li pais saib tau pais kawm tau na. Ces yog koj yuav saib thiab koj yuav mloog no ces yuav tsum mloog tam hauv paus mus kom txog tam hauv ntsis thiab kuv piav tej yam koj thiaj li saib raug thiaj li raws li qhov yuav siv raws li cas siv raws li qhia na. Koj muab kauv kauv ces koj siv tsis raug li ntawd ces tsam nws ho tsis zoo na yom. Ces koj yuav tsum twb zoo mloog, ces yog qhia tias vib thi yuav siv li cas rau li cas koj thiaj li yuav paub na, thiaj li yuav raug tus mob ntawd na. Yog li ntawd kuv thiaj muab lub cov taub no coj los qhia qhov tseem ceeb tshaj plaws mas yog yuav siv, yog siv cov thaum es yuav lub taub daj daj lawm na yom, tab sis mas kuv tsis muaj cov daj daj ces kuv muab cov ntsuab ntsuab no los qhia xwb los qhia hauv no ces yog nej mloog tau ces nej yeej paub lawm yom, ces nej mam li mus siv na. Yog thaum koj muaj ib tug me nyuam es yoov tom lossis yog muaj dab tsi tom los yog tias ua pob nws nyob nyob nws cia li o, nws cia li kub tej kav tes kav taw, xyov ua npuag no na, yog o o liab ploog ces ua huam sob lawm rau me nyuam ib ce na. Ces koj tsis paub muab dab tsi, ces koj muab lub taub no, muab cov daj daj na yom, muab cov daj daj, cov ntsuab ntsuab no nws tsis tshua zoo na. Koj muab cov daj daj no ces koj muab phua kiag rau, koj muab phua kiag ua ob sab los tau, ua tej txauj los tau yom. Zoo tshaj plaws koj muab phua kiag ob sab xwb mas. Koj muab phua kiag ua ob sab ces koj muab cov hlwb ntawd koj kaum tsuag tsuag los ces koj muab cov noob na, koj muab cov noob kaum tsuag tsuag tawm pov tseg na. Ces koj yuav kiag lub hlwb taub hau na. Koj yuav kiag lub hlwb taub hau ces koj muab ib daim khaub hlab, nws tsis xwv li na, nws cia li qhwv txias txias li ntawd xwb na yom. Koj kaum tsuag tsuag ib qho kom txaus nkaus li qhwv li qhov mob ntawd, yog ntawm yus mob ntau mob tsawg yom. Mob loj ces koj yuav tsum kaus kom ntau, mob tsawg ces koj kaus me xwb yom. Ces koj muab nws kaus tsuag tsuag rau ib qho khaub hlab ces koj muab nws thab tsuag tsuag thab tsuag tsuag yam yus qhwv tshuaj na yom. kom nws me nyias ntsais caws li ntawd ces koj muab npuab kiag rau ntawm qhov mob mob ntawd na. Koj muab npuab kiag rau qhov mob mob ntawd ces koj muab qhwv twj ywm li ntawd xwb ces ib chim ces koj yeej hnov. Yog tias me nyuam ces me nyuam tsis paub, tiam sis yog tias yus qhwv kiag ces yus yeej mloog tau tias hnov txias txias rau koj qhov mob ntawd na, txias txias rau qhov mob ntawd ces nws yuav zoo zuj zus zuj zus lawm na. Ces koj qhwv li ntawd li ob peb pob ces koj qhov mob ntawd tuag kiag mus li na. Yog li ntawd taub nws yog ib yam zoo zoo tshuaj kuv twb siv siv los lawm, kuv thiaj li muab qhia rau peb txhua leej txhua tus tau kawm rau saum huab saum cua no. Yog hais tias leej twg ho nyiam kawm thiab no los pab tiv tas pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv tso tej yam tshuaj zoo zoo tuaj koj thiaj li yuav pom na. Yog koj tsis tiv tas ces kuv tso tuaj los koj yuav tsis pom na yom. Yog li ntawd yam tshuaj es qhwv zoo ua npuag, kuv muab coj los qhia rau nej txhua leej txhua tus li no xwb. Tseem tshuav ntau ntau yam es kuv yuav qhia rau nej txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd mam li sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus na.